Uy, nag-utso naman ni si Mr. Clean. Mr. Limpyo. Uy, nakakuha na yun. Siya. Karga na si Compo Master. Oh, sa Compo Master na pa. Oh, tuara. Uy, kadako. Compo Master. Oh, utso. Uy. Kadako saya. Upo, nilain. Maura ginakuha ni Compo Master. I love you. Tulora ka buok. Pawix. Pawix. Maura gay kaya? Sige. Bye-bye. Pakipalo lang mga idol. Pusing.